Put your hands in the air. This is the moment where everybody does this together. Clap to the beat, clap to the beat. This is the final song. Everybody knows the lyrics. Sing beautiful, sing loud. Are you guys ready? Will you guys sing along? Will you guys sing along? All right, here we go. One, two, and three, and go. ཙན་དན་རྒྱས་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ན། དགྲ་ཡི་ཕྱོགས་ལས་རྣམ་པར་རྒྱལ། རྗེ་བཙུན་ཉིད་ཀྱིས་ལོངས་སྤྱོད་པའི། དགྲ་ཡི་ཕྱོགས་ལས་རྣམ་པར་རྒྱལ། རྗེ་བཙུན་ཉིད་ཀྱིས་ལོངས་སྤྱོད་པའི། Get louder now. ག། One more time. དགའ་བ་འདུག་གོ་སྐྱིད་པ་འདུག་གོ་སྨན་ལྗོངས་འབྲུག་གི་རྒྱལ་ཁབ། ནངས་པ་བདེ་སྐྱིད་ཉི་མ་ཤར། དགའ་མཉམ་སྤྲོ་མཉམ་སྤྲོ་མཉམ་དུ། ནངས་པ་བདེ་སྐྱིད་ཉི་མ་ཤར། དགའ་མཉམ་སྐྱིད་མཉམ་སྤྲོ་མཉམ་དུ། Put your hands in the air. Everybody together. Do, do, clap. Clap. Simple yet very profound words that's been in the hearts of Bhutanese in the past and that will be in the hearts of Bhutanese forever. དགའ་བ་འདུག་གོ་སྐྱིད་པ་འདུག་གོ་སྨན་ལྗོངས་འབྲུག་གི་རྒྱལ་ཁབ་ན། We do this one more time, one final time. This time you're going to be louder, okay? Are you ready? Are you guys ready? Guys at the back, ready? Okay. One.